أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, Wakomori mawatwaniya, ranyi mwaishiyo hondani mwe Komori, nano waishiyo pvondze mwe Komori, ho Wakomori kamili, he masiwa yo mane, ba ngaridjifahariyo ne masiwa mane Mnyezi Mungu yariumbiya, ridje riyaenshi si Wakomori, ngaridjifahariyo nayo, na tsena ngasi fier na ukaya rilawa harumwa masiwa mane si Wakomori, nde she isiwa sha Maore, ne she isiwa sha Ndzuwani, ne she isiwa sha Mwali, djiri waswili she isiwa sha Ngazidja. Ngarimtosawoni heze ntosa za kiislamu, rimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omdjiyo pvanu apvaha, inu message muhimu yaho wana wa Komori wontsi piya, haini mba pvanu waliyo warishiliyao, walo pvanu waishiyao, ngiyo wadjibu wapartage ili waswili owananyao wa Komori wontsi piya, haini mba pvanu idjo kangwao, ili waparise e message inu, message muhimu yahatru si Wakomori sontsi piya, haina mndru ubaliyo e identité ya kikomori, he masiwa yo mane, nge lazimu e message inu yimtushe, yahisi uka kweli mi Mkomori, na e message inu ini hakiya, niyishiye, nirenge, niyelewe, nirumiye. Kangamina za hwamba nambe, kangamina za urenda, nidjuwe nirende. He haki yaho Ukomori wahatru. Ukomori wahatru wanyisiha mabaki ya mayili, ngasina haki ya uka si Wakomori, be shwa karitsuriziwa rienshi Ukomori wahatru, rudi ngasina haki ya uka si Maisilamu. Haukaya razinu zedja rihundra, rikana beramu ya déclarewa République Fédérale Islamique des Comores. Si udjifahari ukaya si djana ha djana Waisilamu. Si Maisilamu, rakubali wo Usilamu wa Mnyezi Mungu, yawera ye mtrume wahahe, ne Kur'ani yarereyayo, si karidjuka pvatsina Kur'ani, hauka si hisoma, ibakuka, owendji karitsu yelewa, radjwa hirumiya, sha si udjifahari uka si Maisilamu. Nani mndru ye yamba uka ye kafiri ye uharaya, ye uvaliya yawane, yamba uka mi kafiri ndo, no mi ngamkubali wo Usilamu. Apvo nge ilo funvu kuu halisi. Be shwa karitsu fasiri wo Usilamu, sha hotso kubali uka si Zisilamu, apvo ngaso ndziyani. Eni usiku ridjo helewa wo Usilamu, bayi ngaridjo hurumiya. Apvo nge yapvo Waisilamu watukufu, Wakomori wahishimiwa, namrenge ze ndrongoo nizambao pvanu mnirentsi. namrenge ze ndrongoo nizambao pvanu mnirentsi, ba mi mwanadamu, mi djuwa hamba ndrongoo yo zika swawabu, mi djuwa hamba ndrongoo yo zikubaliwa, au zika kazikubaliwa, ngono, eza hemi sana, he hoka mi silamu, hosa mno ka mi mwanadamu mi silamu, mi handza nyamiliye, hwambe kweli. Nlo mwanadamu, nlo isilamu, mi handza nyamiliye kweli, ntsitrishe, ntsambe ndrabo. Hauka namba ndrabo, apvo tsidjizingamanya. Netrishe, apvo tsidjizingamanya. Apvo nge keli nambe kweli, idjeke ya djala hangu. Kayiri nambe kweli, nike mndru wa kweli, nihise mndru wa kweli, be sha ngandjo pulweshe ndze matso, she kayiri ndo mndru ka mndru wa kweli. Ba hata Mnyezi Mungu akaswifu wa kweli hamba ukaya waswiddiqina, ne mamba kweli. Aswiddiqina, nde mamba kweli, ngo una daraja ya hadju, maudu ntswaki ya mamba kweli. Amma imamba ndrabo, ngo una mwiso mwi. Waadilifu, ngo una daraja za hadju hosoni mwa Mnyezi Mungu. Amma imadhwalimu, ngo una mwiso mwi. Apvo nge yapvo holiho nde zidjiriyo pvo ntsi dju hatru, o wakati rilo nuwo unu, holiho nde zadjiri ze ntsihu zinu, kayidja kabidi ridje rirongowe, ridje ritemuwanye, rambe zo ronao, eza heza ribwandala izo karina uzamba eza bwandaya. Ngaridjo hamba ezo ronao, hauka mwanadamu yo shuhudiye ezo yonao. Sha ika shuhudiye ezo yatsuona. Mnafiki nde ko shuhudiye ezo yatsuona. Izo yaona, ye hamba kadjaona, sha izo yatsuona haono, yo mengoni mwe hatwari ya mnafiki. Nde mana duniya yadanganyiha. Apvo nge wananya watukufu, Waisilamu watukufu wa Komori, narike makini, ka pvantsi wandru maisilamu, pvantsi wanadamu. Amma ezidjiriyo, ikao ezidjiriyo ngazidjiro na izi ezindji, kazitsudjiri ndro ezindji, apvo lazima rido zamba, laalla wanadamu wendza akili, wado ono pvanu ekweli iliyo, no pvahanu eswawabu ya lazimu ikaye. Apvo nge yapvo tsika udja pvanu usiku wa leo unu, he ismu yahe dini yahatru, yo ndiyo natrendeza, haukaya ngamwidjuo mbapvi, ntsutsu amba mwidjuo piya, sha mwidjuo mbapvi e dini, hauka mi udji concentré nisome nidjuwe, ono, hata mi hisomesa mbapvi, ye mbapvi ndjuwao, mi handza nyamiliye pvalo ekweli, opvalo ze ndrabo nipvatrawe. Mi udayi uadilifu, ili ntrawe udhwalimu, ntsidjoka mi ne madhwalimu. Mi handza nke mi no uadilifu, ntsidjo baithwa mi ne madhwalimu. Mi handza nike mi ne mamba kweli, ntsidjoka mi ne mamba ndrabo. Wo ndo ubinadamu wahangu, ehali mimi nidjidjereo. Hauka ni mwanadamu hambwa djadjidjere. Kayena akili yedunge kweli. Hauka iyo ndiyo mngwandzao. Eka yena akili yeudungo uadilifu. Ka uwo ndo Mngu yandzao. Eka yena akili yeudunga zendjema ratsi zembi. Apvo nge yapvo ho usilamu wahatru, wo ndo ratrendeza pvanu, nano binadamu wahatru kotso kubali ezidjiriyo, ko yadjwamba wo usilamu wahatru. Ne mana Mngu yaritsungule dini inu, pvanu ngurandzizo kheri. Hauka dini, ndidjo riwonesa ezidjo rifai duniani eka rizifanya, iriwonese ezidjo rifai akhira, eka raswili Mnyezi Mngu maudu. Idhan, apvo wandru ko wo kwadjitswa, wo kwadjitswa duniani, wo kwadjitswa akhira nde mara Mungu. Imara Mungu, wo kwana madjitso duniani na madjitso akhira hindri, ngwaishiya wezo Mungu yahamba, wefanya, weta wezo Mungu yaharaza. Amma uwalifu khasara, ikao wola khasara rangu hunu duniani, wadje wale khasara mbitsi akhira, ndo watsohishiliya Mnyezi Mungu, ndo wadjira mbaha, no nde makafiri, no wanafiki, ne madhwalimu, ne mafasiki, ne mafujari, ne matsimbambi. Wawo walifu khasara duniani, hata ridje raswili maudu ntsihu ya kiyama. Mnyezi Mungu hazamba harumwa ye Kur'ani ukaya, والعصر. والعصر. Sura mumdjuwa unyontsi piya. والعصر. Ngamlapvo ho wakati wahe lasiri. Au ngamlapvo ezama mtrume yaenshi ho utukufu wahazo. Au ngamlapvo edahari kamili. Wakati wa lasiri, edahari kamili, Mungu ngulapvo ho wakati ula. Au ngulapvo he swala ya lasiri ho utukufu wahayo. E Mungu ngulapvo za barindi, إن الإنسان. Wo binadamu omwindji, o wanadamu wendji, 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 لفي خسر, ngwao harumwa ulifu khasara, ngwao harumwa perdition. Kamwe ndo angalia wo binadamu owindji apvaha, ehali uliyo, ehali ufonctionneo, لفي خسر, ngwao harumwa ulifu khasara, ngwao pvilili dju, ngwao romvu ndruvu, kwatsufanya za uwafai duniani, kwatsufanya za uwafai akhira. إن الإنسان, wo ndo binadamu omwindji. E majorité yaho binadamu, wendo wangalia, لفي خسر, ngwao harumwa khasara, harumwa perdition. Izo wafanyao, ngwatsi ngwadjifanyila za ulifu khasara, rakapvo tasi wadjuha hata pvo masihu, khasare. Ngwatsi ngwafanya za walifu khasara. Yo nde mana ko ngwaredjeyo maruvu, ngwaroho maruvu, waredjeyi maruvu, kwatsundra faida, kwatsundra bénéfice. Sha mafitsi maruvu, maforodjo mbwe maruvu, ndrabo ndruvu, khasara ndruvu. Inna, wo Mungu nde hambo, na mwishizo Mungu ambao, إن الإنسان لفي خسر. Wo binadamu owindji ngwao harumwa khasara, e majorité, washashi. Kao Mnyezi Mungu hafanya istithnai haribadi, tsi ndawo piya sha hamba, إلا الذين آمنوا. Bado waamini. Waamini ye mfomi wawo, waamini Mungu, weshiliya wo Mungu, wadunga mtrume ne la Kur'ani yairewa, wao ndo watso harumwa khasara. إلا الذين آمنوا, na mpeze mirongo. Yo Mungu nde hambo she yo tsi ya hangu, kapvatsi mdru utsudjuwa Surat al-Asri. Wo Mungu nde rongo wo mdru atsidjo ntuhumu. Wanadamu piya ngwao harumwa khasara, ngwao harumwa ulifu khasara, ngwao harumwa perdition. إلا الذين آمنوا, bado waamini. Yapvo utsi mlifu khasara, nde yaamini. Hauka yaamini katsudjenda, yaamini katsudjendesa, yaamini ye utsaha ezo Mungu na mtrume wahamba, yazidjuwe rangu enge yafanye. Ye udji autoriser. Ye katrende ya Mnyezi Mungu na mtrume. Ndo yaamini, ye kafanya mba ndrongo yo. Ye kamba mba ndrongo, raye djozisa e Mungu na mtrume wambadje. Nde mana watsula khasara. Mana rala khasara sontsi piya, karitsu shawiri Mnyezi Mungu na mtrume. Ngasi hama sini radjiumba. Ngasi hama karidjerwa mtrume. Na mdunge sura uondro. والعصر. Ngamlapvo he zama za lasiri. Awike nde zama zitukufu mtrume yakaya yaenshi. Zama ha 23. Yo nde zama zitukufu. Zama mtrume yaenshi. Na ne zama zahe maswahaba waenshi mtrume. Izo zama zitukufu. Wo wakati wendza valeur. Na no wadunge maswahaba, no wadunge maswahaba. Wawo, ndo wavuka. إلا الذين آمنوا, ba ndo waamini. Amfikiro mdru dhwalimu kalitsi harumwa hasara. Amfikiro bwidzi kalitsi harumwa hasara. Ngamfikiro mdru ulo harumwa maaswi ufanyo ezo yandza ukatsi harumwa hasara. Walo harumwa maaswi no fujari, no ukatili, no udhwalimu, ne riba, no djewiri, no udjikani. Kwatsi harumwa hasara. Ngo harumwa hasara. Na iyo kena uhuntsa Mnyezi Mungu na mba ndrongo, kena shashizo ufaume wa Mnyezi Mungu eka kudja mwishiliya, iyo hasara yahaho, في نار جهنم, harumwa mndro wa jahannam. Idhan namdunge du soro uwondro, wondo rakabuliye mawaidha ya leo, ne message ya leo, randzo ripase pvanu. والعصر, Mnyezi Mungu ngulapvo ho wakati wa laswiri hauka ye nde yaumba. Ngulapvo he dahari kamili uka ye nde yaumba dahari. Yambe, إن الإنسان لفي خسر. Mwanadamu nge harumwa ulifu hasara. Mwanadamu nge harumwa perdition. Hayini mwanadamu utsufanya attention. Hayini mwanadamu udjendo yadunge hawa nafsi moya hahe, apvo ngwendo yangamiye. Apvo wanadamu ngwao wangamifu. Apvo tasi wadjuha, tema si wadjoka hudja ngawe mwangamifu. Izo fanywe zindji za wangamifu. Namna mbeke izo ndrabo, euzifikiri. إلا الذين آمنوا, ba ndo waamini imani ya kweli, ye imani ila iwaswaliti, وعملوا الصالحات, ndo wafanyao ze ndjema. Hayina mndru yaamini ufanyao ze ndjema, wakati harumwa ulifu hasara, ni duniani ni akhira. وتواصوا بالحق, owosiyana we kweli, kwatsi harumwa hasara, owosiyana we kweli. Namdje ridunge kweli, namdje rambe kweli, namdje rike waadilifu. Zinu urendwa, zinu kazirendwa, zinu hambwa, zinu kazambwa. Idhan, وتواصوا بالحق, ndo wosiyana we kweli. لا إله إلا الله nde kweli. Walo kinyume ne لا إله إلا الله لفي خسر, wo ndo wangamiya. Wadjo abudiya ndopvi ka kwadja abudiya waumba. Wadjo hishiliya ndopvi ka kwadja hishiliya waumba. Idhan, إلا الذين آمنوا, ba ndo waamini, وعملوا الصالحات, wafasiri imani heze amali ndjema, wo kwafanya amali mbi, hauka izo kazirendwa, وتواصوا بالحق, wawusiyana we kweli, ye kweli لا إله إلا الله, ye kweli ndo uabudiya Mungu, ritsimshirikize na hindru, ye kweli uadilifu, sha tsi udhwalimu, ye kweli ndo hamba kweli, utawe ndrabo, ye kweli ndo uka mnyongofu, ndo uka msuluhifu, ndo uka mndru wa roho ndjema. Yo nde kweli. وتواصوا بالحق, wosiyana we kweli, وتواصوا بالصبر. Wosiyanawo, wado patsana swibira. Hauka ye duniya mabaya maruvu, ye duniya mitihani miruvu, il faut rido patsana swibira. Riswibiriye, rido patsana swibira. Mnyezi Mungu hazitsanganya harumwa aya ndzima hamba ukaya, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu za kweli, اصبروا, namswibiriye. Yo nde comprimé ya handani. Ezidjiriyo duniani, اصبروا, namswibiriye. Ngapvo wadjo shinda waswibiriye, ngapvo watsodjo shinda waswibiriye, وصابروا, mdo patsana swibira. Ka hono ye mwananyaho katsoshinda uswibiriya, mswibirishe. Na mndru kaswibiriya harumwa kheri, sha mndru uswibiriya harumwa eza shari, eza miswiba, ndezo swibiriya, namswibiriye. Ndeza taabu. ورابطوا, mkalile ze ndjema. Na mdo kalila ze ndjema, mbezi mzifanye. Mdo kalila ze nyakati zo swali, mdo kalile Ramadhani, mdo kaliliye hedji yedjo shinda yende, mdo kaliliyo mtowe zaka ne ze swadakati. فاستبقوا الخيرات, Namfanye mashindano harumwa ze ndjema. Nde mana ورابطوا. Namdopvirilie ye adui, kahendo ndjia mumredjeze. ورابطوا. واتقوا الله. Nanyi namre Mnyezi Mungu. Namre Mnyezi Mungu. لعلكم تفلحون. Ba ngamdjo ona lisaada duniani na akhira. Kamri Mungu, ngamdjo ona lisaada duniani na akhira. Ngamdjo ganye. Izo nde ze nyasuya za handani Waislamu watukufu. Izo wakozisha nde Maislamu, nde walo na imani. Izo wakozishiya wanadamu warahafu. Amma wanadamu wanajisiha, ha ukafiri na udhwalimu na unafiki na udjewiri na udjikani, wo kwishiya eza Mungu na mtrume. E message nakahandza ni partage pvanu usiku wa leo unu, nde she trendwa sha kifujari, pvo ndo djiri zitrendwa za kifujari pvo ntsi djuyu, sha she trendwa sha kifujari shadjiri Salimani ye Tsandra juzi, ila tsi nde namna mdru dhwamana yeka uréagisse. Ila tsi nde namna dhwamana yakao ufanya kweli. Kweli, ukahandza ulwawa wende mfaume. Na we wende tsotso ulwawa bo mfaume. Hauka wende wamenye amani ya Komori. Ikale hutsentsemelwa ulwawa, ika utawa, apvo reya djalaho kaidjadja. Shi hali ubalawe Komori, ngotsotso wana wa Komori worwa hitswa. Ngawe waralwa hitswa, sha nda pvo ulo na ma garde corps. Sha wallahi, ngotsaho uralwa hitswa, bo mfaume dhwalimu katili. Udwazo kapva we katili, udwazo kapva we dhwalimu, udwazo kapva we na ndrabo, udwazo kapva we mnafiki. Bo mfaume, udwazo kapva we mdjewiri, we mdjikani, we na kiburi, we na roho mbi. Apvo nge kweli ukahandza ulwawa. Motro ya ive roho yakahandza huuwe. Kadjonde bahati ya huuwa. Sha huvuku. Hapvo ura Mungu yatsupara akhira. Bahe hali wewe wafanya, c'est trop. Kudjamba utsidipviye, kudjamba utsi onese ufaume wahaho, be sha we tsi mfaume, hauka we mfaume kidjewiri, kidjabari, we mfaume ha nvuu, sha we tsi mfaume, wala kudjadjo paroka mfaume, enge tsi igozi sha nvuu. Na mndru kadoruma wanadamu he gozi sha nvuu. Mndru kadoruma wanadamu ha nvuu. Ani wende uprovoke wandru wandze wahuuwe. Sha nda pvo watso huparisa. Pvala tsi nde mwana ula bahi sha wandru wendji wadjwandza huuwe. Wadipviye. Pvanu udwazo ka ngo uwo, ngo rohitswa. Karidjadjo shinda rifanye she hesabu sha ho wandru wauwa. Bo mfaume. Bo mndru wa djini ko faume ha nvuu, na mrenge mirongo mnirentsi. Idhan she trendwa sha kifujari, ihambo ye mfaume, no ye tsi mfaume, yazifanya juzi, ça c'est trop. Apvala ho wakuzungu. Zishi mpaka raha neza he mwana wola. Na wana wendji weiva ze roho, wallahi nge wo parisa ndawe au ndawo. Sha, ngawe na ma garde corps, ngawe na wandru wo pviriliyao, hapvo lo dhwalimu, hauka dhwalimu nde pviriliwa. Dhwalimu nde ukona ma garde corps. Sha mndru utsi dhwalimu ye kadotsaha wandru wa mpvirili. Mndru ro Mungu ye kadotsaha ma garde corps. Sha wo adilifu wahahe ne ze kweli zahahe zotso mpvirili. Epvo uri nikoze haki zatru ridjo hulile ndri. Epvo waribule nafasi yahatru ne ze haki zahatru, ise iyo ridjo hulile ndri. Sha hurisasanya, ngoridhulumu, ngoriuwo, Ba hedjo ndra shwabaha huwa iyo haki. Idjo ndra shwabaha huwa iyo haki. Hauka pvanu we ngo uwo, pvanu we katili, we kune rumbi. Bari wende handzo e pouvoir wa weshe, iyo nge ondronji wadjo yandza. Sha ndapvo lo bakhili. Apvo nge yapvo lazima, mfaume mtumbifu mpaka hama ndoyi, be sha ndrongo amwandzao heze intérêt zahao, hauka uwandru wamwandzao, hata ngwadjuwa ukao yetsi hindru. Sha uwamwandzao, nde mapvosho yahao, ne ze intérêt zahao, ne yo alama ya kinafiki. Nafiki yedunga ze intérêt zahahe. Sha ika ndo tsaha mwananya, yeye ya Rabbi nafusi. Rika udja rikondamne she trendwa Assoumani Azali, nde ine mdrumshe wahahe, no wana hahe wo wararu, wafanye mwana wola, be sha kweli, ya mwandza atsidipve, la tsi nde hali mdru eka dipva, ba be sha wahuwa, apva ya uka wana hahe wahuwe, ngandzo pvake mahakama. Be sha wahuwa. Hendi, pvanu ngarandzo mdru usiku aridipviye, yahuwe bo Assoumani, au yowe mwana mdzima waho, au yowe wana haho. Ukoze. Enge uhulilwa mwana hukana mo hudjokoza. Nani mdrumshe waho adjokoza. Djapvo owadzadze waho, no wababa waho, wandru wauliliyao, ngwakoza bo Assoumani. Kapvatsi mdru utsukoza nizo renda bo Assoumani. Apvo ke utsipvulwa mna kwashe, utsidjo pvulwa mna kwashe djau, e bahati yaho ra usiku kodjadja, yaani ufanye na Mngu amba aljuruha kiswas. E mwana wele tsoka ulazimu apvapvulwa pvanu. Pvarengwa shononde ya ndapvala watso pvapvulwa wewe, ya pvapvulwa pvo basi. Wende kiadilifu. Sha ho kaya yarengwa, yende yatrilwa harumwa fuko la kifujari, yatsoonesa utungu yapvo hata roho helawe, asha, apvo vraiment, hata Kur'ani huirwariya. Hauka Kur'ani nde yamba, "والجروح قصاص." Pvanu enge hahuwa hufu, ndesa yadjulwa yafe bo Assoumani. Sha kadja wahiya huwa wahafa hapvo wakati waho watsu roha, eka mulile ndri yafe. Yapvo wadilifu ngwenda pvi bo Assoumani. Idhan, yo nde yoneso uka kweli we dhwalimu. Kweli we katili. Hendi, opvanu ya shonde sha uparisa, tsoka lazimu e mwana wola yatrilwe e trasil. Ne Kur'ani nde yamba ukaya, "وكتبنا عليهم فيها." Riwandzishiyo harumwa eziyo zapvira piya, riwandzishiyo harumwa eziyo zapvira piya, "أن النفس بالنفس." Eshikotso nga roho etolwa, ndeka itowa roho. Wo ndo uadilifu wa Mnyezi Mungu. "وكتبنا عليهم فيها." Ro harumwa e Taurat, ro harumwa e Injil, ro harumwa e Zabur, ro harumwa e Kur'ani randziha, e sharia shwe dzima. Oharumwa ze kiswa, "ولكم في القصاص حياة." Nganyo harumwa mrengo kiswa, nganyina ukana mo harumwa urengwa kiswa. Nganyina mkona mo harumwa urengwa kiswa. She kiswa na ike kiadilifu. "يا أولي الألباب", bo wendza akili, "لعلكم تتقون." Ngamdjo hono ke sharia sha Mnyezi Mungu nde sha ufayi. Sha tsi nde sharia sha mndru Firauna na Hamana. "وكتبنا", riwandzishiya, "فيها", oharumwa eze sharia rawereya, eza Mnyezi Mungu, "أن النفس بالنفس", montsi, roho ha roho. Djo towa mndru e roho, na tolwe roho. Ewo tsi ndo uadilifu nduwo. Hauka pvo kedjaka hake mwana ola tolwe roho, hauka kadja towa roho. Za hundru bahati hamdjuruhi mbapvi. Tsoka lazimu we mdjuruhi, yadjuruhilwa basi. E sharia shisiza yapvo. Hala Sumani andzo yakena mo, nde hale mwana ola djwandza yakena mo. Sha tsi ndo kaya yarumiliwa roho mbi yake udindini apvaha. Nde sharia sha Mungu. Ritso shitsaha. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. Roho ha roho. Sumani kudja lazimu utowe roho yahe mwana ola, kakadja towe roho yaho. Nenge atowe roho yaho, hakimdungane mwake ukaburini. Mnyezi Mungu adjende ya mna mzeni, yakane haki ndo. Yeye hakahuwa katili, sha yeye tsi katili. أن النفس بالنفس. Roho ha roho. Djo towa roho, na tolwe roho. Wo ndo uadilifu. والعين بالعين. Dzitso ha dzitso. Edjo towa mndru le dzitso, na tso tolwa le dzitso. Apvo ha uadilifu tsena, na mwangalie la tolwa, ela tolwa nde la mwono mme, na mlitowe. Ela tolwa nde la mwono mshe, na mlitowe. Sha mtsifanye udhwalimu, hatowe la mwono mme, mtowe la mwono mshe, la. Wo tsi uadilifu. Ya salam. شريعة من؟ الخالق. Nde sharia shahe yaumba. والعين بالعين, dzitso ha dzitso. Ha uadilifu. والأنف بالأنف. Kahupva mndru e mbuwa, tso pvulwe yahaho. Mbuwa ha mbuwa. والأذن بالأذن. Shishiyo ha shishiyo. Ya salam. Kapva mndru le shishiyo laho na litso pvulwa. Kauzondwa mndru e mbuwa, uzondolwe e mbuwa. Kautowa mndru le dzitso, utolwa le dzitso. Endjeza bo Mungu, والسن بالسن. Kaupva mndru le dzinyo, upvulwa le dzinyo. Ya utsi ndo uadilifu nduwo, tsi bahi, eka hapvuo no upande mwono mshe, iho ndo hudjo tolwa le dzinyo. Eka ndo upande unu, mlitowe le upande unu. Eka nda yanu ya dju, ani ya djuwa ya mbwani, ani, amdjo tunda. شريعة الله. Sho sharia sha sawa harumwa wanadamu. Ze rukoni za mbwa pvandzontsi pia zirendwe mwana oyi. Mone e roho mbi ya Asumani no wana. Nde roho mbi ya Asumani no wana. Ngamdjo uono ka hata shila sharia sha Mnyezi Mungu hashirwaria. والسن بالسن. Dzinyo ha dzinyo. Sha ndo pvanu, na mwono pvanu latolwa mtowe lahe yapvo. Kanda hunu adjuyu mlitowe, kanda hunu ambwani mlitowe. Kado panda mwono mshe, au kado panda mwono mme, iho ndiho mdjo enda mwatunde, nge mlitowe. Na mtsotowa lila ye ula yatolwa, ya salam. Kapvwa le shisho la mwono mme, mlipvuwe, kahapvwa la mwono mshe mlipvuwe, kapvwa le mayo mayili myapvuwe. Kamratowa mndru e matso mayili na mumtowe yahahe. Be halo yandzo matso, pvahe ngwandzo matso, halo yandzo mashishiyo, imratso nikiwa. Mwishawe sharia sha Mnyezi Mungu. Yende mana yatimize aya yamba, والجروح قصاص. Ze jaraha nazirengewa kiswa. والجروح قصاص. Kahobwa mndru le fuyu, tso hobwa le fuyu. Kahungwa mndru mhono, ungulwa o mhono. Kahungwa mndru mdu, ungulwa o mdu. والجروح قصاص. Mnyezi Mungu hajimlisa oharimwa wandru watsorume sharia shahahe harumwa aya ndraru, swifa ndraru. Wandru watsorumiye sharia sha Mnyezi Mungu wajimlisiwa harumwa swifa ndraru. Ya handani, ومن لم يحكم بما أنزل الله. Wandru watsohukumu hizo Mungu yasisa, harumwa eziyo zahahe, harumwa esharia shahahe, فأولئك هم الكافرون, ewo makafiri. Montsi. Harumwa aya yadunga yapvo, nda inu yahe aya rakasoma pvanu mwisoni, ومن لم يحكم بما أنزل الله, haina mndru utsuhukumu hizo Mungu yahamba yasisa, uka wo nde mfaume, فأولئك هم الظالمون. Afwan, ewo madhwalimu. Hawanike swifa ya ukafiri, hawanike swifa ya udhwalimu. Wo makafiri madhwalimu. Watso appliquer zo Mungu yahamba. Yapvo Asumani ye kafiri dhwalimu, ndaye ne famiyi yahahe, hauka kwatsu urumia zo Mungu yahamba, na mwambe Asumani Azali ye ne famiyi uka wo makafiri madhwalimu, nanu wandru wamshangiriya. Izo Mungu nde yahamba, nde yawatraiter makafiri madhwalimu, attention. Harumwa aya ya raru, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Yo mafasiki. Makafiri madhwalimu mafasiki. Wandru watsorume sharia sha Mungu. Sha warumao sharia sha kidjewiri, sha kirohombi, sha kibinadamu, watsuumba mndru. Asumani kudjaumba mndru, bo Asumani Azali kudjaumba mndru. Ndawe na Ambari kamdjaumba mndru. Ndawe no wana haho kamdjaumba mndru. Bo Asumani. Sha ngawe na ntso haho. Hwe shape, sha ngawe no suku utsodjo eshape. Ze kufuru zitsimba wo bo Asumani ngodjo lipvwa zo, ndene yo tsolipvwa. Utsifanyo kaba nkona ralwa hitswa, ngodjo ralwa hitswa, ili ngoro hitswa. Utsifanyo ka Lukumani ngudjo esa ndro, ngudjo esa nayi. Ngwadjo hisa nayi, hendi, ngwendo au-delà. Ngwendo au-delà. Enge rendwe omwambiyani ze ndrongo ye mna mwana ola yarendwa. Ah, vraiment, Asumani hatumbu mpaka. Kweli vraiment, Asumani na roho mbi. Asumani Azali, na roho mbi, na tsena roho mbi. Pvala mbwese pvala yetsi mwanadamu, sha ndapvo yapvambwa ngozi ya mwanadamu. Shile nyama shiyi. Sha utsonwa damu. Mnyezi Mungu hazamba harumwa aya ya saya. Haina mndru yatowa roho pvatsina ndziya za haki. Haina mndru yatowa roho ya wandru pvatsina ndziya za haki. Apvo nge hama hatowa ze roho zaho wanadamu piya. Pvale roho yahe mna mwana wa juzi, yatsoka uhobolwa bure pvatsina ndziya za haki, pvala Asumani nge hama hatowa wanadamu piya ze roho. Mungu nde yahamba, attention. Roho ndzima wetowa pvatsina haki, ngawe hama utowa ze roho zaho binadamu piya. Nane ka usauver roho, uhifadhwi roho, itsirohe, apvo ngawe hama husauver wo binadamu wontsi piya, wo Mnyezi Mungu nde yahamba. Apvo nge keri ho hifadhwi mwananyaho, bapvo Mungu pvaho ngudjo uhifadhwi. Raha no mpulamba haro yaho tolwe roho, bapvo pvaho. Apvo pvaho, ngodjo nda mndru otowe roho. Mndru ndo roho patsa nayi ba ngodjo lipvwa nayi. Eka esho nde shahe mwana ola juzi shirate. Hapvo Mungu yatsuka handza. Hauka Mungu nde yatsuka handza sha tsi ndo lambwa amdéfendre. Non. Mnyezi Mungu haka handza Asumani le pucha lila limdje zibani. Kapvatsi mndru adjo shinda mzi. Kapvatsi mndru adjo shinda mzi. Eka wakati pvala udja, Mnyezi Mungu haka handza ya rohe duniani ya pucha. Kapvatsi mndru adjo shinda mzi, hendi, Ye kun fayakunu nde ifanyao. Izo Mnyezi Mungu hatsoza mba mtrume. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. Nyi tsi nde mwawauwa. Mwawatowa ze roho, sha Mungu nde yawatowa ze roho. Ngapvo wandru ko wohulwa wo kwa wafu. Sha ngapvo wandru ikao eka ho omulwa ya udépassé, eroho yo roha. Pvale mndru ola rwalwa daraki. Hauka nge harengwa kiswa, pvo yapva mndru mne kwentsi tsi tsenkwa pvanu hapvulwa mne tsenkwa, hadjokana mo hama Asumani. Hadjokana mo hama Lukumani. Hauka Lukumani ngwandzo akena mo, Asumani ngwandzo akena mo. Ambari ngwandzo akena mo, Fatihu ngwandzo akena mo, ya dole riba, ya mbaba hahe. Sha nge mwana ula hondro bahati, hakasi babu Asumani halala dongo, apvo tsoka lazimu ye mwana ula yake ukaburini yena ye sayi, watsodjo dzihwa hadzima. Sho nde sharia sha Mungu, hauka hatowa roho. Apvo sa iyo, ika hakatolwa roho. Sha kadjondra shabaha ya mtowe roho, engu tolwe roho za barini. Uadilifu. Yo roho mbi. Apvo ngarika udja ri dénoncer ze ndrongoo izo kaya ye dini ya kiislamu rambo si maislamu, yaani ketsukiri. Namwambe Asumani rangu leo katsi imamu, ulo imamu wa ndrabo. Na pve djuba, yatsi pve djuba, na kena nkalizi, yatsi kena nkalizi, Mnyezi Mungu hamuhela matungu. He roho mbi yahahe. Wana wahe Komori yawatowa ze roho zontsi piya, ngudjo walipve ntsu nkuu. Hauka wala kawatowa ze roho kidjewiri. Sha kadjikana hakatowe mndru eroho. Mana pvambwa pvake mahakama, mana pvambwa pvake mahakama inde yapvime. Ye ulowa utolwe roho, atolwe roho. Ye utsiwa utolwe roho, yarengwa kiswa sha yakena mo. Sho nde mana ya sharia, sha Asumani hamenye sharia, yadjo do fanye zo yandzao. Djodjo towe na roho yandzao. Kwe yaheke mtru djo mshinde towe tso Mungu, halambao. Katsi mdjo shinda mtowe roho tso Mungu. He mazetwani wambiriliyao. Kala mazetwani. Wambiriliyao shetwani. Madhwalimu wambiriliyao dhwalimu. Mabwidzi wambiriliyao bwidzi. Nano wamwimiliya piya. Ketsi no kawi mufuti, ketsi no kawi kadhi, eni ye mila dhwalimu ye dhwalimu. Ye titre mbali. Ye titre mbali. Ngari condamneo tsena. Ngasi kinyume tsena ne déclaration ya mufti. Mufti kaulazimu ufanye déclaration sha kinyume ya ukaya, kedja lazimu yolwawa. E kudjamba we mufti. Kedja lazimu yolwawa, sha ngoro Asumani ne place yahaho. Ngoro Asumani ne place yahaho. Ngotsauwe place yaho bo mufti. Ngotsauwo mkona mo raha ne kweli bo mufti. Apvo nge déclaration yahaho ngari condamneo. Ndo ambo ke mwana ola hashampaka. Mndru yakoma Sayyidi Rais. Kadja mranda ndrongo, sha tso mbebuwa. Masikini nge, esho nde shimparisa. Yo nde sa djoka haki ya ulwawa. Inga mdiriko bo maisilamu, sha nde maisilamu. Baba no walonda ye kwana djibiwa sha ngarizambao. Hauka si tsi nda watarasili Mungu. Si tsi nda watarasili Mungu. Eka nganyi maisilamu ngamdjo hishiza Mungu mtaweza Asumani, eka nyi tsi maisilamu namdunga Asumani. Mdje mbaitwanyi na Asumani, guru, bakhili. Mwana ola ngomwililo ndrimbo Asumani. Ngomtowe roho wende wamtra roho. Apva ngawe ne nafasi yaho, ngodjo do pashia, ngodjo do fanya ezo wandzao, ngodjo do fanya ezo wandzao. She mwana olo kamulile ndri. Wana wa Komori ngwatoze roho za barindi. Hali wandzo kena mo, wadjwandza wakena mo. Yo nde sharia sha Mungu. Shi muyi mufuti. Ye muyi nde mufuti. Le barua yalandziha, hari ya uneso ka ze ndrongoo zila zitumbu mpaka. She zahe mwana olo tolwe roho kazidja tumba mpaka. Ya Sayyidi al-Mufti. Apvo mufti hono nayi. Redjeze déclaration yahaho, baila dhulman wa zuran. Déclaration yaho bo mufti, dhulman wa zura. Udhwalimu na ndrabo. Ndakado shuhudiya ndrabo bo mufti. Message inu muhimu ya mufti. Izo ya déclaré. Kudjamba udémissionner, sha déclaré kisilamu kaya, kedjaka hake mwana ula yolwa watsibahi, yolwa nayi. Kedja lazimu yolwawa. Mufti nga uhurwa daraki, wende wowe mwana ula bo mufti. Wende wowe mwana bo mufti. He déclaration yaho. Na mpartage darsi hata imwaswili. Ani mwipartage hata yaswili ya Sumani katili. Ba karitsina mba msamaha sina ye. Na mwambe ya paswe yodo ya djari uwe, be haza hotso uwa, sha nga hata iho aridjo zamba. Aridjo zamba, hata le katili, lidjoka paswa wodo unu, ya djari rwe hitswa. Uke haza hotso rwa hitswa. Yeye kana redjeyi. Hauka hakumba re yezi, ye handza yezi, ye handza riba. Haizo ngandzo mufti yaswilwa ne message yinu. Kaya yende le dhwalimu le kuu, na pwe ihalfiya, yatsi djiprésenter mwisi, no silamu tsena. Izo kapvatsi mndru djo subutu azambe tso ndasi. Sisi, ritso ramba mndru itso Mnyezi Mungu. Ngapvi déclaré za Mnyezi Mungu na mtrume. Kanyi maisilamu na mningariye, kanyi tsi zisilamu mtsiningariye. Ba mi ngam déclaré za Mungu. Aridjo kena mna inu hata ndi. Pvawo wa Komori, kedja lazimu warwe djanaza yila, bari wo handza wafati wo wa Komori, bari mndru kudjo vemba nkanzu nemba kofa ya boshi, mba kofa ya mswalata. Hari woro, inna lillahi, ngarido radzi hamzi hwendri. Uleka ulazimu ye djanaza ila pvo mwairwawa, mwirwe hwenda Beti Salama. Nde mwambe ya Sumani ukaya, zindrongo wazifanya zinu, zilingana nawe pvo tso hindru. Karidja roha pvanu ngoritimizi piya. Au ngorambwe mana waka utowe roho inu bure, au ka bure. Sha kado wa Komori kwana henda. Mkomoreni zadjiri ndizo mngwandzao, izo mngwatso handza nazi. Bwana fiki. Ngudjo mrondo wani piya ha mdzima, ha mdzima. Nyi kamdja Sumani. Kamtsudjwe farasi mwapandra. Ke uwana ho uso, hawana he le dingo, hawana he, eka na pvanu atso uwana. Yo mbe mbwani ya Sumani. Na tsena ye mbe ya uwana nayi. Ye mufti ngari condamneo ye déclaration ya ndrabo yahahe. Ilambwa shahadatu zuri ya mufti. Hoshuhudiya ushahada wa ndrabo. E mwandza afanyeko hakandza yo uwe Sayyidi Rais. Epvo yatsumuwa ngulwaza berindi. E apvo hwe, e place yahwe ndrini bo mufti. Utsodjo udza zembi, wa amrisha zendjema. Sha udo saidiya zembi, werantsi zendjema. Tsula ula, tsula ha bo mufti. Lala nnono bo mufti. Lala nnono. Haridjaliya bo mufti. Bo shuhuda wo zur. Na Mtrume alayhi swalatu wassalamu ngwambo ukaya, ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور. Miongoni mwe madhambi madziro, ndo mndru ushuhudiya ndrabo. Miongoni mwe madhambi madziro, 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 ndo mndru ushuhudiya ndrabo. Miongoni mwe madhambi madziro, ndo mndru ufanya faux témoignage. Ndrabo ndje uzodjuwa ze shuhudi. Apvo nge apvo kane ne raisi wahaho bo mufti. Udje udunge na yenda mroni. Be zo ufanyao, kutsu ufanya zo yenda mbepvoni. Ngapvo wandru wakamba arapvo, apvo ani mposhe ola. Ndjaparo vumbo isimu yahayo kasi, ngari mstahiyo ka ye mze wahatru. Ndjaparo vumbo isimu yahayo, sha tsatake ye isimu yahe o mufti. Hauka ramba mufti, wo wahe jamhuriya, wo wahe daula, ne daula pvwe lombi, yatsongeze lombi mufti. No wanazioni wo mzingiza, wakantsi he mapato yahao, ze mba zahao, ne ze wazi zahao, ndizo wadéfendeo, c'est tout. Kweli ndeza mbwao. Sha izo zo kazishilwe tsondo wa kweli. Apvo nge hoka imwana wo iyo lwawa. Ngamdjuwa we hali ya ulwawa. Ngizo no shahidi. Be sha karidja kapvo sha ngizo no shahidi. Wandru wazamba, hao wanadamu walazimu wazambe. Hapvulwe mbuwa, watrende wa mzondo we mbuwa. Hahobolwe manyo piya. Wado mhobwa ha dzinyo. Ili ye torture. Sha we adhabu iyo. Wamhobwa ne mafu. Haremwa zononde, hautondolwe mindru ne mapvadja. Nge haka uremwe ziyasi, nge haka uremwe ziyasi, yalawe hunu duniani. Sha wamtorture rangu. Ani zila Mngu yamba zitsi rendwa, izo ndizo Asumani yarenda. Hauka mndru yapvulwa mna, mndru ambe ndi, yapvulwa mna hindri ni pvandjau, apvo tsika lazimu mwana ola yatsotilwa mna jaraha pvanu, ye kiadilifu. Sha ndapvo Asumani litsodji adilifu. Yazawa na maadui raha naye. Na zambwa be shwa ngwadjo koza, be shwa wadjinerve, mba nerve zihawe iyo, karitsina haja ni. Asumani na heusi wata, on s'en fout de lui. Ngari mdeste, ngari myengao. Ngari mwengao ndeza mwiso ya Sumani. Sumani katsufanya zo andziwa, neni umwandzo ilo dhwalimu. Ninde déclaré. Ona apva ntsi politique nde irongowao, si karidji politique, sha rongwa we ya Mungu e politique. Mwana zondolwe mbuwa. E mwana hobolwe manyo. E mwana hobolwe mafuyu. Na za sandrwa tsodjo subuti wazambe. Nge haka uremwa ze balles, yadjalawe roho. Bara pvwa mndru mne ikwentsi tse nkwa pvanu. Na pvala ila dua Mnyezi Mungu yayambo harumwa e Kur'ani, haukaya wakati Mnyezi Mungu yakaulaani Walid ibn al-Mughira, wakati Mnyezi Mungu yakaulaani Walid ibn al-Mughira, le dhwalimu kuu hama Asumani. Pvanu ni wakati ngone Walid ibn al-Mughira. Bahi Komori apvaha ngwawone Walid ibn al-Mughira wahao. Kawo ze swifa za swifu lo Walid ibn al-Mughira ngizo na Asumani piya. Wallahi ngizo na Asumani piya. Bahi mengoni mwa izo, mengoni mwa ze swifa, Mnyezi Mungu yakaulaani Walid ibn Mughira, yadja yalaaniyo ye Mawalidu bnul Mughira, mengoni mwa Wasumani, le bwidzi la voti, dhwalimu, katili, fasiki, fajiri, mnafiki, ka ze swifa izo piya nge nizo djindru lendza ndrabo, ye ndo pvahasa ze ndrabo, wa makri tsena. Bayi Mnyezi Mungu, woye ndo ye mswifu no mswifu hadjamba ukaya, سنسمه على الخرطوم. Ngaridjo humzondo we mbuwa. Masikini nge, wesho nde shaka humparisa pvanu shi mzondo we mbuwa. Ngono kadja zondo lo mbuwa, no hazondo we mbuwa yahe mwana, e mwana kadja kana mbuwa. Kati yaka hosiwa. E hanywe dja damu, hawe manyo yaka hobolwa. Ya subhanallah. O mwanadamu. Bahuwa ndo tosiwa uka Sayyidur Raisi. Rimzimbizaniye. Wamtso hindru nyi hama ndayi. Apvo ngapvo Komori ngamdjo maruhandi. Imma no ze famiyi wauliliwa. Imma na ze famiyi wauliliwa. C'est trop mal au cœur. C'est triste. Zindrongoo za undre mne djana wola. Eza ha, insha Allahu. Insha Allahu, ngarimdhwaniya ondjema. Wala mngadjailiya haundro shabaha shila. Sha ngapvo wendji wadjwandze shabaha shila, watsoshihundra. Hauka Sumani halemeza wandru. Wallahi, halemeza wandru. Sha kadjalemeza Mnyezi Mungu. Ka Mnyezi Mungu ngumwono, ngumrontsa complète hazi yahe ne mission yahahe. Ya complète wanadamu yandzo ya warohe hitswa piya. Ra Sumani kadjatimiza wandru wandzo ya warohe hitswa. Apvo nge usiku wadjotimiza wandru wadjoka waroha hitswa, ndesa wadjoka djaralwa hitswa. Kangudjoralwa hitswa. Weka na échappé, eka inu ha échappé, apvo yatsi ani yala dene, كما تدين تدان. Kuna roho wandru wala hitswa piya, eke kuna ralwa hitswa bo Asumani. Zaka tsudje mndru Mnyezi Mungu adjoka mpvadje yorohe hitswa. Ono ka mndru horalwa hitswa zo hoza, bayi ngodjo zihisi bo Asumani. Nano wana haho ngwadjoralwa hitswa. Inu dene, no lazima ilipvwa. Nakado upatsa mbi, ba mndru utsolipvwa mbi. Sha mndru upatsa ndjema. Sumani katsu upatsa ndjema. Bayi ndo amba re Komori nge ndeleya, we Komori nge zagazao. Ye amani ya Fatihu, utsota damu we na mbaba hahe. Mwono djewiri uwo. Apvo rika udjezi rizambe, rizitemuanye, si karitsina haja. Karitsina haja na mndru, wo tsi ndo wariumba. Eka wombiwa warirohe hitswa, warinwe damu, ngwadjo hunwa. Ngwadjo hunwa, eza ngwadjo nwa damu ya ilondra hafu, sha kalo kwana nwa damu ya nkudi. Shizawo nde ze damu eza nkudi. Nganyi hashiri nyi wa Komori apvo msiuha. Ye nganyi hashiri au msiuha. Inga ridjo beke hali inu hata ndini bo wa Komori. Kamtsina zorenda, sha na muonese utukivu hanyu. Na muonese mbapvi mdjoshinda mfanye. Zindrongoo zindzi ziye ndingohi. Wanahe Komori watsitsoriki. Emasiwa tsitso sidjiniha. Hamne nyama muyi. Hayi nyama shiyi. Kere zinyama ziyi za msiru. Ba mze simba emanywa he yo damu. Hauka ihaza ho tsolereo. Mze simba eka lindru itso ireo walwana vu atake. Waekeri simba na Asumani. Keri simba raha na Asumani. Keri tigri raha na Asumani. Kere zinyama ziyi raha na Asumani. Laanatullahi alayhi. Wele sa laaniwa. Tsi ndo amba Isilamu, ba katsi Isilamu. Haina mndru udjo déclarer uka Asumani Azali ye Isilamu, wo isho tsi hindru. Usilamu wa Asumani ngonda. Usilamu wa Asumani ngonda, namreleze. Ado, walwe riba wona indo ambo ye Isilamu. Bari wa mtrendezo ye wamenye swala. Trop, c'est trop. C'est triste. Karitsu vumba wapvula wezi twa wetilo madjuniyani, wenda weiro nkotsoni. Karitsu vumba wezi hone nadjisi. Sha ndeza unde mwana we ijuzi. Namna iyo hata ndini bo Wakomori. Au hara hata ndi. Narike wahara ridjo hufa, narike mashujaa ridjo hufa, narulwawa ridjo hufa, ritsulwawa ridjo hufa. E Kur'ani yiriwonesa itafauti ya hufa na urwa hitswa. Pvamba ha hufa, na zila Mngu yahwandzisha uka wakati we hidja ngodjo hufa, ngapvo uralwa hitswa nge mndru yafe. Mwana ule djo mkini yeke, yakena mosi na ye leo, sha Asumani hamrwa hitswa. Apvo kadjadjo kana mo, we yapaswe batima yahahe. Wewe hupvulwa mna itshenkwa pvanu, ngawe na mo, ngolendzo nkundro. Uka mro we roho za barindi. No namna ya humtowe roho kedjadja. Pvanu ika ulazimu ke utolwe roho hale, hauka ngotowo roho zindji. Wallahi, nge Asumani ula holilwa mwana, raye djafa, yaani roho yahe tsodjo koza. Amba ripvahe hadjo koza. Sha ngwauna bahati. Hauka uwo uliliwo wana, kwatsu shindwa fanya kuwadiva. Hendi ntsi tso na sharia, ani mndru udjo uhausiwa tadjidivia. Na Mngu amba والجروح قصاص. Pvane mana ntsi tso henda ketsi na sharia. Hauka Asumani hamenye sharia, yadjo fanye zandzao. Yadjo hiba, yadjo dhulumu, yadjo. Ba hata zindrabo e procureur yazamba. Mwishawe procureur wa ndrabo, yapvo edjoka uhifadhwi wa Komori ndo pvipvo procureur yalona ndrabo. Yanyo wa tambu. Are mwana wamtria harumwa chambre, wadjuha wende wamrenge, wadje wamjuje, au wamuzise, wa mundru hadjifia. Ya subhanallah, shahadatu zur. Mkana, mkayena, mwamba ndrabo yetsu, amba ndrabo. Apvo lazima we raisi alona ndrabo, procureur akena ndrabo, mufti akena ndrabo. Ondro amshishe mmaleti ya heze ndrabo zahahe. Ka kudjambe hali yo ngaridjo hutowa hazini. We procureur enda amba ze ndrabo no yake ya wadole riba. La honte. Mufti pvaha déclaré ze ndrabo ushi no yake ne poste. Tsike roho faraha ne namna iyo. Mrende nayo ha Mungu. Zindri zo mtrume yadjo zamba ngenge pvanu, kaya mtrume adjo hausiu, na tsena Asumani wadjo rengwa, hadjo rengwa ze sanctions zahe ni mtrume, isharia sha Mnyezi Mungu shidjo mrenga ze sanctions zahe, sha, inde yadjirende mfaume ha nvu, no yetsi mfaume, kadjidja uparo ka mfaume. Yo ketsi no kamwambo hakika, uka mtru amba hakika. Eza Mungu izo kazido, ndo kado justifier. Eza Mungu no ngodjo djwa hamba. Ka yo nde kweli. Mnyezi Mungu kamba etso nde kweli. Yadjo amba kweli ndo pveka Mungu kadjamba kweli. Yadjo amba kweli ndo pveka mtrume kadjamba kweli. Yadjo amba kweli ndo pvitso nde Qur'an. Namwambe, yapvo djumwa pvo ngapvo endi. Yo ndiyo rirongoleyao. Apvo ngeni mndru ulo kinyume, nizo Mnyezi Mungu na mtrume wamba pvanu, ilo kafiri. Ilo kafiri. Ba nyi wa Komori kamwandza mwishe isimu ya kafiri, kutsawa rikafirisha, e ngo kufuru rende. E ngo kufuru rende djeka kutsandza mbwe we kafiri. Ye kutso silimu wa kasilamu, wa kweli. Sha mkomori kandza mbwe kweli, e ngo tsawa rikafirisha. Yala tsi mafundi, yala mafundo. Aka mdjaka zidjuwa. Apvo nge apvo wananya wa Islamu, ezadjiri kazidja djo tsongeza ridaze. Inde mana radja pvanu rizambe. Ezadjiri kazidja djo tsonga ridaze. Iyo nde mana radja pvanu rizambe. Apvo nge yapvo, waimiliye kweli, na warenge e video yinu wayitsambaze, na warenge message yinu wayitsambaze. Uke mwana ola tsoka urwalwa idaraki. Kweli, hakandza tante yo e raisi, sha kadja muua, hakaulwa yarende. Izo ndizo na mzo mdo déclarer. Nge hamuua, hakiyolwao. Hakiyolwao. Sha kadja muua, kadjone bahati ya muua. Iza hakandza muue. Haka mdru atwala mdru shono nde kwatsu muue. Na kahone so tukifu wao ka, ye mengoni mwa wandru wale mwana Asumani. Ba nguru wana wa Komori hitswa hakandza dibiyo wana wa Komori wa wolo wao. Ula nde mdru shudja hakandza wadibiye. Uka nge Asumani ngufanyo eza mpasa, kadja djolwa. Nge mwadilifu kadja djolwa. Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu, kaka mtsumdjuwa, wakadja kana ke garde corps. Watsu ka udjendeleya djo. Hauka haka mwadilifu. Mengoni mwa usiku, Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu, ndo dje tarikhi ya kiislamu. Walo mfaume, harumwa e daula ya kiislamu, baada Abu Bakr yafa, nge mfaume hatawala e maislamu, présidence yahe ka Madinatul Munawwara, haka urume e maislamu wontsi piya Amirul Mu'minin. Be ngapvo mdru yaninkiwa baruwa ya mwereye. Hanikwa baruwa ya mwereye Madina, halawa ze ntsi za Amerika. Ndaune président wahe maislamu mnike baruwa iyo. Ulinde djawabu. Halafu wola mdru hadja Madina wakati we pvuli mdruni. Ndapvo ritsaho ya dhuhuri idje, lele djuwa li ngilo pvo hari mwe mwanadamu, au ngilo ho mdruni. Siambe pvuli mdruni, esa landja harimwa e mdru, litso hunu, litso hunu hambwani. Halafu lado wakati yandjiya Madina, hamba mwandzo ye raisi wahe daula yatawale maislamu ngenda hu. Pvaka mdru pvala hambaliya, hende hamonesa kura. Kura. Mba kura ni pvala, Umar halala pvala ngutomna, ngufanyo mna sieste. Kurani. Ola pvo yabaliwa mboka raisi tsola. Baba ntsilemewa. Wenda wanoneso mahala raisi aliyo, amba ikudjamba Amirul Mu'minin ndaye tsu. Ha, sha ratsuntabisha. Hastaajabu. Président halala kurani yesu hofwiriri. Kapvatsi mdru yamwimiliya nde sha tsonga. Yatsu amini. Bahi pvo wa discuter pvala Umar hamaruha. Umar hamba, "Eza habari ndri pvanu. Oyi mdru yarumiwa, we ridja rimoneso pvanu liyo katsu amini." Hamba, "Kudja kaudjotsaha he Amirul Mu'minin." Ondaye, "Ndami." Hamba, "Ha? Zinu ndja paro ziona." Raisi wa kamili hadja halale kurani, yasi uhefwiriri, pvatsina mdru yamwimiliya, pvatsina bunduki. Wandru we madjau. Mwishe daula ya kiislamu. Mwishe uadilifu, bado uadilifu udjisa. Mana Asumani yazingizwa ne magarde corps shihwi na djana, yatsidjo rungo fuyu, ndapvo lilo dhwalimu. Ndapvo lilo dhwalimu bakhili, katili. Mwishiyapvo. Ba hamba ndami, eka tsi ndami yapvo enda za. Hamba ranedja amwandzo emana ya zinu rangu. Ba kweli ulenga udjisa. Hayi, uneleze. Waye. Ula nde yakamwambiya uka uwo kapvatsi mndru yadjo dja pvo yadje yamtaabishe, hauka hasana hata oharumwa ye daula yinu hayina mndru ngena haki yahahe. Kapvatsi shumo mnyasho. Allahu Akbar. Hayina mndru ngena haki yahahe. Umar ibn al-Khattab nde mndru yakatunga location familiale. Mwana mtiti yakena ressource yadolipvwa. Irewe shilipvwa. les handicapés, les invalides. Mndru mdwazi yakena retraite. Sha woyi mashababi pvao, watungiwa hazi. Wakena muhono wa hazi. Sha mwana mtiti, nerewe, na mndru mdruhazi, wakana allocation familiale yahao. Iyo ndi wazungu washenkeza ze ntsi za Europa zi, nde allocation familiale. Ila umara nde yetunga. Hamba wandru piya haina mndru ngena haki, iyo nde maana ya lalapvo ya siuhao. E mndru ola mbe ndi, عدلت فنمت. عدلت فنمت. Esha usiusa uadilifu, e garde corps waho uadilifu. Ka mndru nge mwadilifu, mndru kadotsaha pviriliwa, ndo pve yadjo djahuwe, nongo mniko yaki ya. Apvo kapvo e ma garde, e ma président madhwalimu, wotsokana ma garde corps. Hata mndru kadjihowa pvirawo, niho waroshe yawo, na haiba tsayiyo, pvo walo madhwalimu. Warapva ze haki zahatru riwayenga, ritukao niwe. Wallahi she pvala nge karibu, mndru nge karibu na mndru atsudjo ka hampasa she tsahe ntshe shabwe. Wandru wevu ze roho. Sha nda pvo waripviriliwao. Mdjo towa roho hata ndini ntonto Asumani. Apvo kapvo rika udja ri dénoncer she trendwa sha kifudjari, sha Asumani Azali ne famille yahahe, riwambe ukaya edeni mwapatsa ngamdjo lipvwa haraka pvanu. Rowa liswa we sumu, rowa tolwa weze roho bure, ngamdjo lipvwe malene yayo bo Asumani, ndawe no wana. كما تدين تدان. Hali upatsa wo ndo djo lipvwa bo Asumani. Ka ngo patso ndjema we tsodjo lipvwa ndjema. Ka ngo patso mbi zilinde. Izo ndizo raka udja ri déclarer pvanu. Ba wana wa Komori wakazwa kifu piya, ne yezi ya kifudjari yinu, ya kidhwalimu, ya kibarbari, ya kizinyama za msiru za peu, wandru walemewa. Ndza yazisasanya wandru. Djana tsono mndru mbaba yaka udéclarer. Na mwatsahe bo mdenari pvontsi yadja mndru ehitswa ba rilemewa ze ndza zinu. Ina mna dictature. Dictature yo tiya ndza ya wandru wadjo enda wemeya. Waye ngu pvendzo, mana reka ze mali zahe Komori ya pashiya weno siku atsingo pashiya, yedje djifahari, amina mwaha pvanu, bwese ntsu mbili ntsu ndraru ndapvo naka Komori pvanu. Sha ze ntsihu piya zoho mwaha ntsoka pvondze. لفي خسر, Asumani nge harumwa ukhasarifu, hauka iyo mendo ya bure, ngutsoenda bure aredjeyi bure, wala ngutsapvusiwa. No wa mruma. Apvo ngamdjo ki message yo kena wadjibiya, sha na mwi partager hata iwa parise, wa Komori piya we parise, be iyo eri concerné. Pvandre karizamba ngaridjo hulwawa, karidja zamba ridjo hulwawa. Rezamba ridjo hufa, karidja zamba ridjo hufa. Ngena mde mwambe mufti ukaya hashuhudiya zur, ndrabo, yo من أكبر الكبائر. Mengoni mwe madhambi madziro, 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 ndo shuhudiya ndrabo. Mufti hashuhudiya ndrabo. Hauka hafanya déclaration, yatsu lazimu ye déclarer. Bari ngwandzo ye shehiri shahahe. Ngwandzo ye pouvoir yahahe. Tsi ke renge udéclarer kweli, huralwa hitswa udungane mwana ulo ufu shahidi. Ya baba ngolindo mahendri ni bo mufti. Odjumwa 80 oheya. Ngolindo hindri. Tsi ke riwambe kweli ufu e kweli. Raha no udungana djindru la ndrabo mdje mwende mroni. Ya subhanallah. Eswala yaho ketsurengwa bo mufti. Etsumu yaho ketsurengwa. Ami tsi ledjo kazirenga, sha huzanwile, hauka humiliya ndrabo, humiliya shirki, humiliya utabasamu, ngo saido dhwalimu, ngo aidi dhwalimu. Ngapvo ye swali, utsi swali, soma maulida, utsi soma maulida, kaza halfiya, utsi kaza halfiya, wende uono. Sha ra wedja rosha shindru isho, Tsi ndo rikaza nkali. Apvo nge yapvo, Waislamu wa Komori, mawatwaniya wa Komori, tsika udja nipase message yinu pvanu, oharumwa e mimbari yinu, nana mwipartage oharumwa ze mimbari ndrwadjina, wende waishiye, ba inu ngeri, ani kautsi mndru yatsusikitiha, neza mremwa na wola. Djwa ukapvo ngapvo zindji zafanyishiha. Sha izo Mnyezi Mungu nde djuwo, edjo kauwa juge. Sha Asumani na dodjo kaya, kadjepva. Kadjepva. Ngudjo rehemwe mna mwana wola. Nane ni mna mwana ya roli daraki. Bahe ndo ese yeyo neso tukivu wahahe. Hadja rwalo iya jalila. Harendwa zila. Riumba opvanu yalala ikenge harumwa rehma, insha Allah. Nane mbaba yaparwa ne aibu, yadja yamba ukaya, zipviri ndro, mwana djola kedja lazimu akena mo, bo se wala ndo wahe zirali djana ne zirali madjana mayili o présidence, hadja parwa ne aibu hila, hado kazo, hauwo mharuma no, hauwo mharuma, amkaruma ula wendri. Haro kanza neso karvali mndru mhubara kaza torosho, torosho bwafuzi. Ila ukazo ano wando, walo mo restaurant, wado pvangule madjifiri, ne mihono, shati torosho. Waro no mufti rambo hafanya nayi, yende yadhulumu e mwana wala fakezo wadunga hao. Apvo nge yapvo Mnyezi Mungu na laze mwana ula pvanu pvema, wadje ileke hafu Isilamu, insha Allah, ndizo rimwombeyao. Sisi ngarishuhudiya wemba pvili, rishuhudiya wozenyi shahidi za ndrabo. Ke mwana ula izo ridjuwa uka djeka ulazimu yolwawa, be shwa hajuruhi mbapvi, aljuruha qisas. Ngawe masuala mamada yayo, na mde mwaya poze mamufti wa huu, sheyo kena tsongezeke karidja rashuhudiya mbapvi, ezidjiro nayi, rulilwao wana wa Komori, pvatsina ndziya za lazimu, sha ndo tsoka mndru ye mdjewiri, ye mdjabari, na rizese Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karidjedja pvanu rishindane na wandru, sha ridja ripvenuwe, embapvi yapvenuho kaya, mwanadamu ye rwa hitswa nge haralwa hitswa, na wendji waralwa uhitswa, no uwarwa uhitswa, kapvatsi mndru adjo shinda mndru hitswa, no yende rwa hitswa, yende lone yezi tsena. Apvo ngapvo na rizese Mungu, mndru atsidjamba kushindana na mndru, au mndru amba yatsu lazimu yazambe, basi si ngarishuhuda wemba pvi tutu ronao. Ya assassinat ya bure parihanao, no Mungu amba aljuruha qisas, mndru ya rihukumu ze jaraha, ehali zadjiri, sha tsi ndo tsoka mndru atole roho yahe, yaani pvake wandru washuhudiye ndrabo, shahadatu zur. Zo ndizo sisi riaminiyo, ka ngasi harumwa swawabu, iyo ndiyo, si karitsuelewe Kur'ani nyi nde myelewao, nyi mumwideviyeo, nyi nde myelewao ndro. Ena mdja mshuhudiye nyi myelewao ndro, sha mndru atsidja pvo ado nyamnyanya. Basi arishuhudiya wemba pvi rilewao kaya, mndru yatsurwa hitswa karalwa hitswa. Ye pulwa pvo yapvwa mndru. Ngono, ye urengwa kiswa he kiadilifu. Sha uadilifu ngonda, okay? Karitsushindana na wandru, ye hono kazi nu kazitsi juste, na tsodja rambe zilo juste. Apvo basi. Odo tsuwo tsoniha, uheye, wambe ukaya pvanu nyo mnyanya, ngo nganshuhudiyo ndrabo pvangu, yaani djeri riwaswili pvo wiza nidju. Sha mi tsika uruma ze, aye hali Mungu yahamba. Juruha qisas, wa lakum fil qisasi hayatun, ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Alhurru bilhurri walabdu bilabdi. Ka mndru howa mungwana, Mungwana yetsololwa ha mungwana, mtrwana hololwa ha mtrwana, mwanamshe hololwa ha mwanamshe, mwanamme hololwa ha mwanamshe. Apvo ngamwandzo rihukumudje? Ngamwandzo rambe sibu zila zi. Apvo nyinyi nganyi contre ne sharia sha Mnyezi Mungu. Pvanu ndeni mfaume, ndeni mfaume yapvira, kahahukumu he nafsi moya hahe, apvo ye kafiri, kahadungu sharia shahe roho, apvo ye kafiri. Tsidjo dodja mweta, ani mwandza mtre nkudi, bara mwandzo dhwalimu, kamtsoka nyi naye. Ba nyi mdjodjo ka nyi ne dhwalimu, mdonwe damu nyi naye, ukapvo, enu lora lwina wage sawa ye naye. Ne bari djoshinda rame. Djoka wendji wandzo yezi, heze faida zahawo kwana djibiwa. Bale zezi zapvira piya. Hayini yezi yapvira kidhuluma, oyo, e hukuma ndo hamu. Sha si ngarishuhudiya wezo rono apvaha. Kwezo rono apvaha ngizo ndziro kabisa. Apvo tolwa uroho zindji bure, bari mndru ngwandzo pouvoir. Ngwadjo djomba kwa harimwa pouvoir yahaho. Udo fanya zo wandzao. Sha roho ngoyi, ngotsandza ritsambe kariko zawo. Ratsi hulwawa, na rini kwambe nurile, na nunoswamba madji, na rini kwamba dalo rile, umsomo no, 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 wana nasome. Yapvo ngamwandzo ridéclarer rugende. Ngamwandzo ridéclarer ndazi, ridje rambe ze ndrabo, djo wambo ze ndrabo, la. Kazi ndrabo, na mtsodja mkoriji. Mndru natso haya apvo, yambe, ze ndrongo yo ye mnedjana wa yazamba pvala piya, hatsoka unya mnyanya. Na ndjaka hambe tso ndizo Mungu yahamba, badeka apvo tsizelewa nayi. Ka Mungu tsi nde yamba, الجروح قصاص، النفس بالنفس، والعين بالعين، والأنف بالأنف، والأذن بالأذن، والسن بالسن، والجروح قصاص. ومن تصدق به فهو كفارة له. Eka ibeina he ya uwane ya uliliwa, pvadjiri samaha, pvadjiri yani, izo za undruranjiana. Sha wotso djipermettre utowe roho, pvatsina ndziya za haki, apvo ngawe trop. Uka kudjo tolwe yahaho. Sha kandza mtowe roho. Sha kadjetowa. Esha rikosa uadilifu. Ne Komori ketsotsaha uadilifu. She Komori ngetsi ngo handze ke harumwa msadjadja, na dhulma, na mikarakara, ye mwendza nvuu, yashinde utsina nvuu, ye mhuu yale mtiti. Zo nde zitsodjibiyo wandru. Zo nde zitsodjibiyo wandru. Izo nde zitsodjibiyo wandru. Wazweye riba, wakure riba. Iziungo zawo zabashiliya ha riba. Okana paro kubali kweli yambwa. Pvungena mdjiduburiye, karina kasa wananyi, ka nganyi harumwa swawabu na kweli na mtsobaki, ka ngasi harumwa ndrabo, apvo nde namna iyo, sha karina djo kasawa, وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Zo Mtrume nde yadéclaré harumwa Kur'ani, وإنا, imma sisi, وإياكم, au nyinyi, لعلى هدى, ngapvo wokofu, أو في ضلال مبين, au ngapvo wapotefu. Ndedjo sabwe tsonda mkabwabwa. Imma si ndo wokofu, au nyi ndo wokofu, au si ndo wapotefu, au nyi ndo wapotefu. Yo nde Kur'ani. C'est clair. Kur'ani yo kedo pvamba. Kur'ani kedo pvamba. Shin sharia rahafu sheu. Apvo nge apvo ili ritsimletsizeni haku, rika hudja rizishuhudi. Sha rishuhuda wezo raona, karitsu shuhuda izo ratsuona, karitsu ndja miyoni ya wandru, sha rishuhuda wezo raona, ukaya, kaidjeka haki mwana yola yolwawa. Na wendji watsuka haki wolwawa. Wandru ujujewa, ye mahakama yatunde kweli yarenge ye hukuma lazimu, ka mndru wefungwa yafungwa, ka nge wahulwa yahulwawa, ka nge wani, ndo nde haki yahahe, sha ndo atsoka djumwa, utsorendwa zinu pvatsina mahakama, asha, asha. Na tsena asha, mdru natso hudja yapvo. Tso heya. Kaka pvatsi harumwa mashindano. Sha sisi, ngarambao, ngaritemwenyao izo ronao, karitsona, ani, itso ushi, ngarihukumlwao kijabari, ngarihukumlwao kidhulma, ngarihukumlwao pvatsina ndzia za haki. Ngarirumiliwao dictature, ngarirumiliwao egoze sha nvu, bari mdru ngwandzo yezi. Na izo kazirende, yariumba kadjarirumile goze sha nvu. Ngaridjo omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike mbapvi rabalighisha, indjia harumwa miyo, indjia harumwa akili, wandru wayelewa, kwadjaelewa nayi, edjoelewa nayi, wo mdru ikao ngwandzo, sha ze ndrongoo zika clair. Zika clair, zika mbenufu, hali Mwenyezi Mungu yahandza, ye ardhwi yahe hukumlwa, ardhwi yahe baliwa. Sha tsi udjeuri na udjikani na udjandza, na kiburi na udjusa mbuwa, mi tsikomelwa, mi intouchable na wendo. Intouchable, no. We ulewe ze nvu zahaho, ulewe mizinga. Sha nge o mwanadamu. Izo ndzo habari rakapvira pvanu rizi dénoncer, baada ezadjiri, rikalile nezidjo kadjiri, nezidjo kadjiri, ridjwamba tsi djau, tsi djau, tsi djau. We mila ze ndrabo zinu, wona ndrabo. We mila wo widzi unu, wo wedzi. We mila wo djeuri unu, wo djeuri. We mila wo dhwalimu unu, wo madhwalimu. We mila widzi unu, wo wedzi. Washuhudao ze ndrabo, wo wedzi. Ngwandzo ribaki harumwa msadjadja, no Mungu kadjariumba djerike harumwa misadjadja, apvo nge yapvo ribalighishe mbapvi rashinda, ritemwenye mbapvi raona, ni zidjiriyo. Ngono, lazima sisi rizambe, si rilo pvondze pvanu rilo mwenyidoni hunu, haukaya pvo mndru kadjadjo wahi pvanu yazambe ngenge mmasiwani, hadjoka harengwa, harwalwa idaraki, hauka iho kapvatsi mndru ulo na ruhusa yambe kweli. Tsodo amba zindrabo. Tsodo amba ndrabo, ka ngwandzo henshi. Tsodo amba ngarifanya wondro, ka ngwandzo henshi. Apvo ngapvo wahele djamvi, kwana paro djibiwa. Na uwatsidjibiwe. Ntsu wadjo ringariya, apvo wadjoka wandru waadilifu. Sha madamu kwatsu ridjibiwa, riwishe zinu, apvo wo madhwalimu. Mnyezi Mungu ngudjo rinike taufiki. Mnyezi Mungu ngudjo rongowa. Mnyezi Mungu ngudjo ripvoshelea ze haki zahatru. Mnyezi Mungu aripvwene shari shahe makatili yanu. Katili laza makatili. Dhwalimu laza madhwalimu. Bwidzi laza mabwidzi. Famiyi ya kiwidzi. Mnyezi Mungu hawalaani, na tsena hawalaani. La'nan kabiran. Laana nkuu. Hauka ngwendo trop. Trop, c'est trop. Ze duwa ndjema mndru wombeyao yapvo ngazidjo raswili, insha Allahu. Nanu waro wembeyao duwa mbi izo zahao. Ha, djomba duwa mbi iyo, tsodjo mndredje, ukasi karidja pvandri mwombeni duwa mbi, sha ridja ridai ze haki zahatru, pvo ridhulumiwao, pvo riralwao hitswa, pvo ritutuziwao, pvo rirendwa wandru watso hindru, pvo ritsingo handza ririsilimu harumwa djindru djidhwalimu, yo kena paro shinda mkinishe, na djarwe hitswa, yatsirwe hitswa, sa ridjua uka yo nde métier yahahe. E métier ya Asumani utsorwa hitswa. Hwandza yezi norwa hitswa. Kiburi na madharau na maboneyo. Yo nde haki yahahe. We sisi karina udjo usilimu harumwa dhwalimu. Na Mnyezi Mungu ekandza dhwalimu. Amwandzo randze dhwalimu no Mungu ekalandza. Amwandzo rimile dhwalimu no Mungu ekalandza. Dhwalimu kalitsina mndru udjo kalinusuru maudu ntsu ya kiyama, mwandzo rimwingariye, na mtso mwingariye. Na mtso kanyine le dhwalimu. Jabbarin anidin, la shaytanun maridin. جبار عنيد. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. أستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، نتوب إليك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم عافنا واحفظنا والطف بنا المسلمين. Mwenyezi Mungu napvwene shari sha Assoumani Azali. Mwenyezi Mungu napvwene shari shahe eyezi ya kifujari. Mwenyezi Mungu nahifadhwi wana wa Komori, yahifadhwi wabaki, yawapvosheleye, insha Allahu Taala. Aripvwene shari shaho wemila ze ndrabo, wemila wo pvosi, wemilia ye dhulma, wambo ngazikirono kapvatsi zikiriyo, itso urwahitswa na unadamu. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ngaridjo honana harumwa darsi za saya na message za saya za upvenuwe haki. Mwenyezi Mungu adje aribarikiye, insha Allahu Taala, na mbitse wakati mwema, insha Allah. Nanyi nampartaje wananyanyu.